Gari kiyólla tiyar de beça? Au shit, ki gorim beça ya? Simple, gari faltai loi za foribo de beça. Gari faltai niya foribo de. Tuáñr abar hamar ori. Tát, tui folo gis niki? Háñt, zende aiccó zende háñt. E fottí zon aiyó. Wafes zar goitte óile fulic badde candal loi dibo. Age zaite óile mal faiyum, thiañ, thiañ. Lekin fulor hálot? Sinta no goris beça, mui hísab kitabor mazé beci barik. Hondilla? Mor kiyalor mazé báñga birisi ba no fuçor dormiyanot óibo. Óine? Óit fare. Añára zodi garire 81 kilomitar speed loiyóre duñraile, ar zodi 45 digiri kunor mazé ibare zam maraile, yáni gari kule. Ete aic, ete aic, mui toré practical dehóm. Mesal toror yián ekkán gari, garir speed, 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 maijje zam. Háir, yá báñga modde 20 fut, añárattú gari speed óibo de 120 kilomitar. Barik kes beça. Tuáñra duni zon bilkul folo giyó goi. Faltu ham no goijjó. Gari ekule luma zai no faribo, mui homot de. Shut up! Biccác. Kintu hotá hon. Thík asé. Ready ó. Come on, Adi. Ó bái. Let's go. Faisal, you are so smart. Cúkuriya, cúkuriya beça. Wow, ki zam maraiyum beça ya. Tor hísab beci meng goijjé beça. Cúkuriya, cúkuriya beça. Gari to báñgi giyói. Fúno bái. Are fúnso na beça? Añára hotá fúnso na beça? Are fol dóka goró beça. Madar cudal, tuáñr dui zon bóli gari báñgi giyói. Yián tor bafor gari né, yián mor bafor gari. More aijja górot zaile babaye mari félaibo. Ói ar hañda no foribó. Añára beggún miliyóre tor gari gunari dim beça. Cúde gari báñgi de na, tui de bendilla gorór, direct niki. Gari furi giyói fán gorór.